Pio. Mes chers amis, mumeze mute, mumeze bien, mumeze muraho, muri fresh, muratagase. Maze inyishu ni fresh, inyishu nuko muri neza, inyishu nuko mwishimye. N'abafise ibibazo ndababwira ati son, bigiye kugenda neza. Tugiye kuvuga inkuru idasanzwe, inkuru ishushe, inkuru imeze bon sana, inkuru ya Big Fizzo, Farious, Mugani Desire. Abavuga bamwe bati Big Fizzo ntibishoboka, ntibibaho, ashobora kuba yararozwe, ibi bintu ntibikunda. Big Fizzo arateye isoni. Big Fizzo ntidushobora kwemera ko umuntu umulegend nka Big Fizzo akora indirimbo 24, indirimbo 24. Twese twaragiye kwishure, twese twarabonye ubuzima. Ugiye kwishure ugakora ibibazo 24, vyose utora 0. Sinzi ko bagutuma umuvyeyi, sinzi ko bagutuma so wawe, sinzi ko bagutuma bamuvukana bose kugira ngo babumvishe ico kintu. Big Fizzo rero ahejeje gukubitwa iseke, indirimbo 24, album zibiri zose zibaye imfa gusa, nta nimwe ishoboye kugira hit ngo irenge n'urupangu rumwe gusa rwo mu mujyi wa Bujumbura, irenge urupangu rumwe gusa Big Fizzo abayemo. Ivyo rero bigiye kugaragara, bigiye kuboneka muri kino kiganiro tugiye gukora uno musi. Vyose tubishire ahabona, vyose biboneke, umuntu yaroze Big Fizzo arondegwe, nimba ari birozi, nimba ari biki, vyose bija habona, kuko nta kuntu Big Fizzo yakoze indirimbo kuva muri 90. Jewe ndababwira uku nakuze mbona Big Fizzo ari umuririmbyi, ariko biragoye kwiyumvisha, biragoye gutahura ukuntu Big Fizzo Farious, ukuntu angana, n'ukuntu asigaye avyibushe, n'ukuntu asigaye arya cyane, n'ukuntu yarose umugore, asigaye akora indirimbo 24 zose zigakubitwa swata. Nta kindi nama ndabasaba, imbere yo vyose manza murabe neza ko mwakoze like, mwasize ko commentaire zanyu canke mwapartage. Iyi ni Buja Our Time, turi kumwe namwe, kandi ndizera ntakekeranya ko n'inyuma ya kino kiganiro ndabasiga mumeze fresh. Eyo yapiyo wantagwa tinzagwa, muri fresh, muri bon, mumeze neza, muratagase. Yes, nizere ko muri mpore aho muri hose. This is Buja Our Time, nkuko mumaze kubibona. Nta kindi ndabasaba ubwa mbere nugushirako subscribe, nugushirako commentaire, nugupartager kugira ngo tubandanye turi muri vibe, turi muri mood imwe. Uyu ni Mujomba on the mic. Nizere ntakekeranya ko n'inyuma ya kino kiganiro nzakubasiga muri fresh, muri neza gusumba. Ariko gato cyane imbere yuko dutangura kuvuga amakuru avugwa hagati y'igihangange mu muziki Big Fizzo, mundire gato cyane tugaruke tubabwire ivyo dushobora gukora iyo dufise smartphone zacu. Iyo ufise telefone yawe yiyemera, ifise ivyangombwa, ifise Play Store, ukaba ufise n'ico bita Google, ushobora gukora amafoto akaza ari meza cyane, ameze neza atagase, ukabasha no gukora ico twita design. Ababizi barabizi vyiza vyo ku rwego rwo hejuru. Ivyo nta handi tubisanga, ugenda kuri YouTube yawe ukandika Mujomba TV, ugaheza ugakurikirana Tito, ugakurikirana ivyigwa vyuko ushobora gukoresha smartphone yawe, ugaheza ukayivyaza umusaruro, ukayivyaza ubutunzi bwinshi, ugakora vyinshi vyiza. Rero reka tugaruke ku nkuru yacu iri hagati ya Big Fizzo na Satubi, Satura Mabafre n'amabuye, intare batinya. Uno musi rero tuje kubabwira inkuru biboneka ko ari agasomborotso Big Fizzo yakoreye Satubi, Satura Mabafre n'amabuye, aho yashoboye gupostinga ifoto yiwe iboneka ko iriko acashirako amajambo yo gushotora avuga ati yavuze ngo black is beauty, bisigura ngo
umuntu yirabura canke ubwirabure ni fresh, ubwirabure ni sawa, ubwirabure ni bon. Ayo majambo rero aje mu gihe Big Fizzo na Sat B hari byinshi bivugwa, hari amakuru atandukanye agenda abavugwako, na cyane cyane muzi ko Big Fizzo yaheruka gusohora album zibiri zose zikakubitwa iseke na nico bita n'urukurikirane rwa Sat B, intare batinya, satura amabafure n'amabuye, the king of Empire Avenue. Bimeze gute rero? Reka tugende neza inkuru, nawe nibaza ko biza kurangira umaze gutahura neza amakuru ariko aravugwa kuri Big Fizzo, Mugani Desire Desideratus. Million faces, yeah. Million faces, yeah. Million faces, yeah. Sorry. Nkuko muhejeje kubibona rero, Big Fizzo yatunganije urukurikirane rw'indirimbo 24, indirimbo 24, ni ukuvuga mu ndirimbo 24, iyi ndirimbo novuga ko zashoboye kugira amahigwe zikaronka hit, zikagera ku rugero novuga rushimishije. Nta ndirimbo zibiri canke zitatu twosangamwo indirimbo 24, Big Fizzo indirimbo 24. Biragoye kwiyumvisha, biragoye gutahura, ariko reka tugerageze dufashanye iki kintu. Indirimbo 24, izina ni Big Fizzo Mugani Desire. Tuzi ko yahereye music, yahereye carrière mu myaka muza 90, generation 90, akaba afise indirimbo 24, tukaburamo indirimbo imwe ishobora kuba hit, ishobora kugira hit irenge meme capitale politique canke capitale commerciale irenge uno muji wa Bujumbura. Bisigura ko rero iyi ni swata iba idasanzwe, ni swata iba ibabaje nk'abakunda umuziki ndundi, abakunda iterambere ry'umuziki ndundi bavuga bati ibi bintu ni ibintu bitangaje, ni ibintu bibabaje, ni ibintu bigoye kwakira, bigoye kwiyumvisha, ariko uko biri kose ukuri kuba kukwiye kuvugwa nk'ukuri. Big Fizzo rero twavuga tuti, bamwe bavuga bati izi ndirimbo Big Fizzo yoba yashatse kwiyerekana canke yoba yashatse gushaka gufuta ico Sat B yarahejeje kwerekana, aho Sat B yaravuze ati sohoye romantic sound yanje irimwo indirimbo zingana uku. Sat B nawe aravuga ati no quand même, plutôt Big Fizzo avuga ati no quand même, jewe sinshobora kwemera nk'umuvye muri no game, nk'umuntu yababoneye izuba ko Sat B ashobora kuba afise indirimbo zingana gutyo, nanje ndeze amaboko. Biboneka rero ko Big Fizzo mu gusohora zino ndirimbo atoba yazisohoye kubera azifise, ahubwo yoba yarajaniranywe. Benshi rero bakavuga bati umuririmbyi Big Fizzo turamukunda kandi turamwubaha, nkuko twagiye tubibona mu makomantere atandukanye, ariko Big Fizzo yarakwiye kumanza akarekera generation iriko iraza, akamanza akamera nk'uguhagarika music, akamera nk'uriko abirabira kure, kugira ngo izina afise ntiribandanye rigwa down par rapport, kuko abatari bake bavuga bati generation iriko irakora uno munsi iriko ikorana umuvuduko, ikorana ishaka ridasanzwe. Hari n'abagarutse bavuga bati nta kuntu Big Fizzo, nta kuntu umuririmbyi nka Big Fizzo, nka Farious, umuntu twemera ashobora kuba yararonse ama opportunity adasanzwe, akaba ariko yashoboye gusohora indirimbo 24, indirimbo 24, ndasubiramwo indirimbo 24. Sinzi ko mutahura igitigiri 24, indirimbo 24
atakorabo nimwe y'umuririmbyi wo hanze wo muri East Africa wo mu Rwanda canke mu Burundi ashizemwo. Ariko Satubi bakavuga bati Satubi wewe yaragerageje arashiramwo aho ku buryo ku mikoro yiwe aragerageza arakora amakorabo naho yashoboye kuba hit ari imwe iyi korabo bakoranye na Meddy wo mu Rwanda. Bisigura rero ko Big Fizzo amahirwe yari afise. Big Fizzo yari umuririmbyi nkuko bamwe babivuga mu makomantere canke abo duhura abo tubayemwo bavuga bati Big Fizzo yari umunyamahirwe adasanzwe kuko yari umuntu afise ukuntu ashobora kumvisha East Africa acishije mu muziki. Yari gushobora gukoranya ibihanganke nka Diamond Platnumz n'abandi akageza umuziki ndundi kure cyane. Ibi rero biriko bizana kutumvikana hagati ya Satubi na Big Fizzo, aho mbere novuga ko vyabayemwo beef ndende idasanzwe. Aha twogaruka ku ijambo Big Fizzo aheruka kwandika aho yari yashize ku rubuga rwa Facebook ifoto yiwe yandika ko ngo black is beauty. Bisigura ngo umuntu yirabura canke ubwirabure ni fresh, ubwirabure ni power, ubwirabure ni bon. Ibi rero akaba yabivuze mu gihe amajambo ari menshi, abantu benshi bamaze iminsi bavuga, hari inkuru zimaze iminsi zivuga za mukorogo bavuga bamwe bati Satubi yasaze, Satubi yarengeje urugero, Satubi yahevye arexagera mu bijanye no kwiyambiza mu kwisiga mukorogo. Benshi bakavuga bati